Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang, pagkatao ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kundi ako nagmamahal, sino ako? Thank you for everyone for being here to share with us that the last time that we will see Mommy, na diri pa po adto pa ha ubos it tuna. Mommy was a wonderful person. Yes. She was always smiling, bisan damo na po namon problema. Diri ko po mayayakan an akon mga masosorry kan Mommy kay han nakadto pa po hiya ospital, dako po an akon chance na magyakan hin sorry, pero waray ko po mahimo. Kasi I believe that magmamatapat hiya. Pero waray na mangyari. So, diri ko na la pag-iyakan. Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kundi ako nagmamahal, sino ako? Kundi ako nagmamahal, sino ako? Presidiyon, it aton ginaampuyan na iya dayon nga pagpahuway. Waray man ihatag ha iya an mas mahiruiha pa nga kinabuhi, sobra 62 anyos. What we're going to pray now is her eternal repose didto ha ginhadian han Makagarahom nga Amay. Salit, I am inviting each one of you to offer your personal intentions together with the intentions of this Mass. No, basi an aton hinigugma, hi Liana Marie, makasulod na ngadto han ginhadian han mga langit. Iton iya kamatayon is a testimony that our life here in this world is temporary, dili permanente. Maaram kita hito nga tanan. Iton ginproproblemahan naton diri kay it aton la ikinikalimutan, temporary. Aton ginproproblemahan kay diri kita maaram kun san-o. We don't really know when death comes. And when it comes, it is non-negotiable. No, diri kita pwede sumiring, pwede usa ka adlaw anay, tagi ako, magpapasaylo la ako. Diri kita pwede sumiring, "Lord, give me one more hour. Magpapakita la ako hin gugma. Lord, give me 2 days. Magbabayad la ako ha akon mga ginkautangan hin buot," or whatever. Waray na sugad ito. When it comes, mga sementeryo, may-ada nagpakasurat, pero didto ha reposo, nakasurat ha gawas, nasiring, "Akon yana, imo buwas." When, baga makaharadlok, ano, pagbabasa ito, pero that is the truth. We don't really know what is buwas. We know what is now. But buwas, diri kita maaram. He was 62, di ba? 72 an iya edad. Pero may-ada namamatay hin 110. May-ada namamatay hin 40. May-ada namamatay hin dos. May-ada ngani namamatay hin sulod han tiyan, di ba? Stillbirth. Because nobody knows. That's why, dida hiton kamatayon hiton tawo, there is something that we don't understand. If diri naton pakaintindi iton truth, iton kamatayon, usa la it language nga aton gingagamit, it pagtuok. We cry because there is something in death that we don't understand. Diri naton naintindihan kay ano nga yana man, kay ano nga sugad man, kay ano nga hiya man. We don't really know. Maybe, didto hiton papeles, may-ada didto cause of death. Pero nakakapakiana kita, amo ba gud man ito an tinuod nga kawsa han kamatayon? Maybe from the medical perspective, pero may-ada usa nga aspect hiton kamatayon that we don't really understand kay ano nga sugad man. That is why may-ada ginbibilin ha aton nga kasubo, may-ada grief, may-ada pagbasol, no, may-ada kaul-ol ha kasingkasing, because there is something in death that we don't understand. The only thing we can do is to pray, not only for her, but for ourselves nga ginbayaan niya. Sunod, iton kamatayon ni Anne Marie, nagtututdo ha aton hin damo hin duro mga higlarom nga mga butang dinhi ha kalibutan. I will tell you two stories, duha nga istorya. May-ada usa nga padi nga Espanyol nga makarit-karitan hin duro, makarit-karitan. Damo ginsurat nga libro, buotan hin duro, pagkita ko santos gud adto hiya nga tawo nga padi. Natrabaho hiya ospital. Kuan adto hiya, kapilyan, chaplain han ospital. Katima, nakaupod ko hiya pagtrabaho. Kon iya baga assistant didto. An trabaho niya, well, pag-anoint, ako liwat, pagpakumpisal, deacon ako adto nga time. May-ada usa nga trabaho nga makaarawod ka, pero kay nahatuka man ha amon. An pag-ariglar han patay. Kay namamatay ngani, di kami nag-ariglar, gindara la ngadto han freezer, kay didto ha gawas, diri man ito nag-imbalsamar. Ito sulod la ha freezer. Pagkaniyan, kukuhaon han patsiya, ilulubong. Pinakamaiha ito, usa ka adlaw. Pero waray na, may-ada didto naiiha, pero kon dignitary ka la, hadi, Santo Papa, Kardinal, naiiha ito, mga 2 days, 5 days, the most. Ha? Pero, kumbaga, ordinaryo nga tawo, lulubong dayon. Adto nga tawo, sikat-sikatan ito, sikat-sikatan. Sometimes ngani, gintatawag kuno adto hin Santo Papa, pangaro la hin advice. Imagine, ha? Diri adto baga yano nga tawo. Pero, an natabo, namatay ini hiya nga padi. Kay amon trabaho, pagbutang man ngadto han freezer, ginbutang namon ngadto han freezer, number 45, numero 45. Pag-uli nako ngadto han seminaryo, nasiring hira, an mga kaupod nga seminaryo, tinuod ba nga namatay na hi Father? Siring ko, oo. Hain man hiya? Siring ko, han morgue, numero 45. Bisita ngadto, mga grupo-grupo han seminarista pagbisita, no, kay hinahon adto namon hiya, lagas na hin duro nga padi. Pagkasunod nga grupo, ano to nga number? 45. Ito hiya, very normal hiya nga experience, pero after several years, nabalik ito ha akon hunahuna, nasiring ako, adto nga tawo, sikat hiya hin duro, libro pa imo, kadamo hin duro ginsurat. But the only thing remembered of that man was number 45. Waray na iba. Amo gihapon kita hiton. It manunumduman ha aton, not our accomplishments. Diri an aton mga victory. It manunumduman ha aton, didto ginlubong ha Diit, didto ginlubong ha Baste, didto ginlubong ha Palo, didto ginlubong ha Tanauan. Nobody will remember us except where we are buried, kon hain kita ginlubong. Si Saint Josemaría Escrivá de Balaguer, founder han Opus Dei, Very important gihapon nga tawo. He founded two important universities in Europe. He wrote a lot of books. Damo hin duro nga mga libro. When he died, didto han lubnganan, nakadala hiya han ubot, han salog ginlubong. May nakasurat didto han iya ngaran, tapos didto han ubot, han iya ngaran may nakasurat, peccator, meaning to say, a sinner. San Jose Maria, with all the accomplishments that he had in life, the only thing he wanted to be written on his tomb was a sinner. Kay ano man, ito, to remind us, at the end of our life, diri kita nagkukwenta kon ano aton nabuhat. Ginkukwenta naton an kaluoy han Dios. Iton tawo la that acknowledges that he is a sinner will receive the mercy of God. My dear friends in Christ, let us pray in this Mass that God may show His mercy to our sister, Liane Marie. Didto ha Roma, may-ada didto mga tinatawag nga katakumba, mga catacombs. Nakasulod ako hin pira nga catacombs. An usahan nga nasudlan ko, didto iton gate iton catacomb, may nakasurat, RIP. Ha aton pa, rest in peace. Good afternoon, everyone. First of all, on behalf of our family, I want to thank each and every one of you for being here today to honor the life of our beloved Mommy Liane. Your presence is a testament on how much she was loved and how deeply she touched our lives. For me, Mommy Liane was more than just my aunt. She was my second mother, my best friend, my constant. She was my to-go-to person, but at the same time, I was also hers. I was her one call away nephew, the person she turned to whenever she needed something, whether it's big or small. I almost never hesitated because she was also like that to me. She's someone I would always look up to and would always show up for, just as she would show up for me. I will miss the late night calls when she would ask me to drive her around downtown area or anywhere, sakyahan, just to unwind. Those random food trips, going to Jollibee, McDonald's, just to forget the stress of the day. I will miss our late night walks to 7-Eleven near in San Jose, our quiet conversations, the laughter, and the moments of being there just for each other. I will greatly miss her hugs, those warm, comforting hugs that made everything okay, even if it's not. She taught me a lot about life. She gave me wisdom, strength, courage, and she taught me how to love. I cried a lot with her, shared my worries, my joys, and my struggles. Basically, she was my safe space. The person I knew who would always understand me. To lose her is like losing a part of myself. But as much as this pain weighs on me, I know she would want me and she would want us to remember her, how she loved, how she laughed, and the bonds we shared together. She was not just my second mother. She was a mother, a sister, a friend to many. She had this way of making everyone feel seen, heard, and loved. Her kindness, her generosity, and her unwavering strength will never be forgotten. Before I end, I want to share this message from her son, Kuya Dondon, who asked me to say this for her, for him. Me, thank you han ngatanan nga im ginbuhat para ha ak. Nim mga advice ha ak na haros adlaw-adlaw mo ginyayakan ha akon. Diri ko kakalimtan nim mga tugon ha akon. Mimingawon ako hin duro ha imo, Me. Promise, Me, ako it bahala na tanan kan Papa ha aton family. I love you so much. Lastly, I want to take this moment to thank everyone who has been there for us during this difficult time. Damo nga salamat ha iyo. Your kindness and generosity have been a great comfort to our family. Mami Liani was surrounded by so many people who cared for her. And seeing all of you here today is a reminder of just how much she was loved. Mami Liani, you may be no longer with us physically, but your love, your lessons, and your spirit will forever remain in our hearts. Thank you for everything. I love you, and I will miss you more than words can ever say. Rest easy, Mommy. Until we meet again. O Jesus, hinumdomi mo aking sugatang puso ng aking mahango. Kapwa kong kasimbigo, hapis at pait, iyong patamisin at hagkan ang sakit. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang laging hangad mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang